xente aquí como en atletismo, si quiere participar en 400 metros lisos, tiene que venir a recoger el dorsal. José Luis López, de Gijón Atletismo. Pase por megafonía.